Hajya namuciriyemo osirona gukora umuziki ufise ama stress uri umwana mw'ibarabara udafise ahantu ufungura midi deja mu gatondo vyuka wiyumvira ati nza gufungura gute midi biragoye kuvyuka mu gatondo uvuga ati bana n'umunsi ndaza kurondera hose ndabe ko mekigani biza kuza maze gufungura ivyo cyumba miziki biba plan B. So uyu rero cyo yakoze sinari nkiri wa mwana kandi wo kuvuga ati ndavyutse muhira byose birahari kaniyumvire gusa ngene mu vyanje bindi nza kugira mugasi niyumvire kuvyereke ngene nza kubaho mu vyereke gufungura canke iki kandi mbise muragwize ngo umunebwe Dauphin bamazigi bavyidoga mugani niko nibaza ko ndiko ndagerageza kugira ngo mve muri yo visibility ya gutyo ora mama ye nabi ngo dumunebwe umva ko babona ngo umutipe ngo arakaze ngo umugabo ngo ntakora sana mwabaragamani ku isi bafise strategy bakunda baragamani n'abantu bakunda kuboneka mu featuring kenshi sinzi ko ico kintu kitahorana nanje uravye Patura King afise ama featuring menshi kuruta indirimbo ziwe wenyene by the way Alvin umuntu yateye imbere cyane ubu umuntu ameze bien yateye imbere aramutse ko yanavuze ati Dauphin vraiment je naco dupfa amahera kuri nawe tupfa jewe namba shaka umupira ndagugurisha afise imipira mukama ngo ndagugurisha 25 ngo azoze ndamuha akazi mina sakatumika man kama uko nantiza bona sakatumika sema du photo nano ni piodiri umupira ngo 25,000 gacakura ko 3,000 ku mupira umwe akatwara 22 nyamba yavuze no kurakumwe bro ifoto nano ni piodiri kama uko nantiza Alvin akaba ari umukozi w'inoti simba umukozi ubu umukozi w'inoti inoti y'imwe kwambuye ko ari kwagusa sinogenda mugamaze kumbira ko amayera ntekerezwa kugenda Alvin akaba boss wanje of course kaza barama na lift mu modoka so mi se temba bikore nko kutigeze utemba ko kutigeze utemba gara ya mise mashu Mashura we are mash of the place now. Upon the place we tembagara. So when you're bubbling. One for me, temba, tamba, simba, nyonga, kateka, tembagara. Siren Vibes TV. Ndabaramukije cyane bakunza Siren Vibes nibaza ko meze neza aho muri mwe mwese mudukurikirana ndazi ko muri abantu b'igiciro abantu bakamaro cyane kuri Siren Vibes ko yamudahari ntitwaduka twarabihevye ko nta muntu akunda gukora yirorera sivyo none donc abantu bose barabara biganiro byacu ko tubishize ko abantu barashaka mu commentaire vous êtes très spécial uyu munsi rendi kumwe n'abashitsi babiri ngira murabibona ko magatiwe n'abasore babiri uyu unye muramaze kumumenya numwe yayirandira avumbura ariko karateka mu gikoni kabisa Dauphin Dankala man meze neza safi kabisa was been so lonely for long but now I hope my dream gonna be coming to you can't imagine how many days I miss it your face sleep without your mama satisfied ma and girl you know all my boy I'll bring out of best it I promise it to you girl and you've wept a lot baby until my absence wazurindire gato tucongereza cigedo Ncongereza nyene nize mu school nyene nikindi cingabirano yanje nyene manwa mbona mwishuri ko ari ku improvinga bisanzwe ni musanga buguruguru ivyongereza byo mu masinema mu ndirimbo z'abanyamerika ku ivyongereza bwagiye gukura ukaja mu ishure ugacumva kumbe bwa undi Robert Kelly yakaririmba yakavuga iki ugacumva ijambo mubwo gacoza mu ma club rero ki improvinga ari muri ngabirano usanga ari ibintu bya bien sigura ngo wari zicengeza muri club nari muri club nagiye muri club kuri solidarité ngishwa n'umuhingi twa Cedric ubu ari muri Canada sinzi ko muzenzi Cedric mutoyi wa Elise uramuzi mutoyi wande Elise ngeze kubona umunsi mu Elise sinzi ko muzi umugagara ya murakorana of course nabonye muri mikiganiro na Amandine umutwe niyo ngigishangereza yigisha ayafse club yigishingereza kuri solidarité wize shengeza imyaka ingahe bo oya ntacongeza nzi cinshi ntacongeza cya grave nzi oya urakizi kora ko atwo abantu bakuzi baza ko bakumvura mu kirundi gake cyangwa mu Giswahili kenshi ugira ama flows yo mu Congereza kandi cyo baca banaje aba Jamaica
bo ni nta cyongereza ca grave cyo mvuga nivyo uri kurumviza ndiko ndarimba ucumengo ni umuntu azi cyongereza cinshi ni do base cyo gusaba amazi ni wowe yandikira nije nyandikira wowe baza ko kwandika ibintu habijyanye abaye cyongereza ca base bo urazi mu kwandika cyangwa sindakubaza mu cyongereza oya nawe mbaza mu cyongereza ni aleze gusa mu kwandika mu gukompoza ni bisaba mu gukompoza ndashobora gutekereza ako ntazi nkakabaza iki nshaka kuvuga iki gisigura iki nkacandika ivyo cha bigukanga wumvise nabiririmbye cyo icyongereza cha composition cyo kimwe icyongereza cyo kuganira ya muntu abazi hari umuntu ashobora kubaza icyongereza sana mugabo bikamunanira ndibaza gukompoza sinzi imbwa mu gukompoza uritonda ukarondera ari jambo rigukonfiza ukarondera ugufasha akagusigurira mugabo saba ko nawe ufise do base bien sûr yeah. Sinzi turi kumwe n'undi muntu ngahanye muri droite yanje mwita PK muri PK papa Kenny ni sawa ni sawa turashima kabisa avetse kuva kanga madakuraba usa n'umuntu yitonda usa witonda mu buzima busanzwe nikunda niyo mico yanje kabisa mvuga amajambo make yabaho kahise kandi mvuga iyo bikenewe nk'ubugira uvuge ko bikenewe kuvuga PK ninde kuri Dauphin kora ko yaje kudanye ajana naye natumiye Dauphin wenyene mugabo yaje azanye na PK papa Kenny ambo amabuke bukenye n'ubugenzi burakura kurushiza hari igihe 2018 amaze kubura umuvyeyi nawe yarasigaranye ambo hari ukuntu kubyerekeye umuziki wiwe wagiye uramanuka ukuntu bivanye n'ubuzima umuntu aba ariko araca mu nyene yavuga ati bana tingura twokugira tubane ndanyene ibishoboka nakuntu yetara yosubira kavyuka gasubira kuba Dauphin Dankala wakira mwa 2014 2015 nyamwe rero ubonye ndabona uko tugiye turabana ubonye ndabona ibintu ko biraza ubonye ubuzima Imana irikirafasha bukebuke kandi ndibaza kwazosha kuri rwagwego yahorako kandi ana ajya namuciriyemo osirona gukora umuziki ufise ama stress uri umwana mw'ibarabara udafise ahantu ufungura midi deja mu gatondo uvyuka wiyumvira ati nza gufungura gute midi biragoye kuvyuka mu gatondo uvuga ati bana n'umunsi ndaza kurondera hose ndabe ko mu kigani biza kuza maze gufungura ivyo cyumba muziki cha biba plan B so uyu rero cyo yakoze sinari nkiri wa mwana kandi wo kuvuga ati ndavyutse muhira byose birahari kandi yumvire gusa ngene mu vyanje bindi nza kugira mugasi nimvire kuvyerekeye ngene nza kubaho mu vyerekeye gufungura canke iki so uyu rero cyo yakoze ni kintu cyari karakora ni kintu kinini sana kuko ni stabilité ucuba stable ukamwa ati bo ubu rero sinzi ko ubuzima nk'ubwo warabuciye mu canke biratesha umurongo urashaka kuba destabiliser kucuma wiyumvira ibintu byinshi music nayo isaba yuko uba uri mu mutwe worohewe utafise ibintu by'ibibazo ubu uri mu mutwe uri à urumva kugira ngo medite neza umedite umvirize umedite ama melody agezweho umedite ube tranquille kuko nushaka kuronka melody iri tranquille deje utari tranquille ego fati nibaza hari abantu benshi babonye Dauphin yasubiye hasi wa mudofe twari tuzi kera muri 2014 2015 2016 twaramubuze urumva ariko abantu bibaza ati maybe Dauphin ngira yarabihevye canke yagiye mu bindi mu gitsinde ngeso canke ibintu nibi ko harasubiye hasi ni impamvu yuko arabuze umuvyeyi ico caracangiyemo cyane turetse yuko n'imbere yuko mbura umuvyeyi kuko sinzi ko mwibuka igihe abantu benshi bavuga ko nasubiye inyuma kubera igihe nakorana na ba Akesi muri Sky Music tukumwe n'abakingorongoro ko nabona bace batera imbere bo bateye imbere ntarabura n'umuvyeyi bitarayangara sana by'ubuzima bo barateye imbere bace babona jewe sinteye imbere bakingorongoro cyari nka manager ebana abantu bagomba zitiro ne wewe ibiki nibiki bwa ndibaza ko my inquiétude ubu ari kagenda ariko nanje urabona ko ndiko ndagaruka buke avec Tembagara karaba kasheshe nyine nakoze na kingorongoro karaba zindi mableta ya oya abantu benshi bazi ko naretse gusubira hasi ko kata management nari mfise ubu rero naironse management cyane ubu sinzi ko ari ubizi ndayifise niturasinya contract ariko biri mu nzira biriko bitera bigenda muri mu gusinya contract niyo nzira birimo
ndarindire nzoba confirma abantu bamaze kumenya ko namaze kuronka management amaze gusinya contrat et je confirme cyo byito ku mugabo ndiko ndaza urumva ya management yaribuze yatumye abandi bansiga ba Bface sinzi kuzino comment ya Bface twagiranye yagiye nawe nyine ari bwaronke management nawe yari ameze nkanje kijyagiye mu nyuma araronka management umusigari inyuma nico rero cyatumye mera nkuba frene gato mugabo ubu ndiko ndaza bukebuke donc uyu mufrere wawe niwe yaciye gutora kira gemeze fu yaragufashije vraiment entre temps indirimbo yawe muri imisi iriko novuga ko iri ku rwego rwo hejuru nitembagara indirimbo washoye kuririmbamo tembagara nivyo kubera urabona yaravuzwa mu maboate barantown barivuza niyo ndirimbo vraiment novuga ko yamenyekanye sana muzo maze gukora ushaka kutugira ga freestyle so mi se temba bikore nkuko utigeze utemba kuko utigeze utembagara ya mi se mashu we are mash of the place now upon the place we tembagara so when you're bubbling one for me temba tamba simba nyonga kateka tembagara uri Dauphin Dankala dushaka niwe agomba azuzana umuzindi ari indi ndirimbo nje nyene ifitwa Dankala big ragaman sinzi kuyizi they call me Dankalas Jenny nemera kutatembagara mbwatembagara niyo abantu bakunze cyane kubera amabwati iki genda yikunda sana mu muziki yanje yose ndi nayo representa the big ragaman Dauphin Dankala akita inyuma oh yeah okay tugire freestyle ya Dankala twumve komi Dankala They used to push me in the magazine. Yo, watch me on your TV screen. Somebody say finally we'll fire burn. No matter bad or good, me go fight. Pale mimi napopita mtaani wanaulizanaga vipi haweleweki hausiki vingereza vingi na bado mimi na make a bingo them to never stop. You can follow me, love me, even call me Dankala boy. They used to chat me on Facebook, on Twitter, on WhatsApp. They used to chat me on Instagram, on Vibe, on WhatsApp. Chat me, seems like a star on Sky. You can follow me, love me, give me, call me Dankala boy. I wanna know more about this music. Why me always better can't stop this music. If apologies, we apology. I see, and they call me Dankalas. Yeah. Urarenze tu afite ufise na style yawe wisangije abandi bantu beba bagira style ya GG7 wachane Triple Blame ramuzi umushasha nawe arabi afite touche bien umushasha ari muri boom akaba n'izindi yakoranye n'aba muri Rock House n'aba Desire P za bien zibiri na Dr Cloud ya mutipe naone nafise touche ya bien tudashaka ko baba benshi tugira ijya style turi benshi kuko je nabitanguye bavuga bati iske umujamine kararimba birafise sense canke n'icongereza yifondera urumva munima bagenda batahura buke bwabundi ubu kubeko baraba benshi bavuga ati bwabundi mwe Dauphin yagira birafise bana ni ukweri bana birafise iyo biva birafise umara abandi bako baraza Victory Problem aba yiga mu Bushinwa gutembera ama Jamaica ni ndibaza ko aratembera no gutembera urumva avec le style chatse nchamwa gumbe bwa bintu ni sawa ufise n'indirimbo shasha itwa Your Love itwa Your Love waririmbanye nandi narimbanye n'umuproducteur yitwa Radio Rasta ufise studio yiwe ku terere yitwa Fresh Peak Music wambwiye ko ufise management usige ufise mu manager ariko indirimbo nawe nyari audio gusa ko utakoze atakufatije gukora video nibaza ko bijanye na management yanje ibikorwa ijya Your Love iri gato inyuma ntiri mu tugira dutebito ubu ijya ejo nariko ndakora indirimbo njeje nyene kwa Yamiri MA niyo izocitangurana niyo management kuko muri December ndafise featuring zibiri zigira zizi kuko ndirimbo njeje nyene zoza muri Janvier December nzobanza ndindire featuring ya Feel Bite na Madiba the Classic twarakoze na video izozana na video vuba tu muri misiza igira isohoke n'iyindi indirimbo yitwa Bonane umva nyine muri December ya Bonane na DJ Gozi Prezi 36 na Gaga Blue nakuja
hizo ni collab mbili kisha parafu panakuja nyingine yangu Sami peke mu janvier 2021 mu 2021 maana 2020 itakuwa ane ya Dauphin itakuwa ane ya kuwasha kandi mbisumura kwizengura umunebwe Dauphin bamazigi bavyidoga mugani nibaza ko ndiko ndagerageza kugira ngo mve muri yo visibility ya gutyo wala mama nabi ngo dumunebwe umva ko babonga ngo umutipe ngo arakaze ngo umugabo ngo ntakora sana mw'abaragamani ku isi bafite strategy bakunda abaragamani n'abantu bakunda kuboneka mu featuring kenshi sinzi ko ico kintu kitahorana nanje uravye Patora King afite ama featuring menshi kuruta indirimbo ziwe wenyene kuko raga ni style ijana na style hafi yose R&B hip hop ngira n'amayaya ushiramo raga so umuntu akeneraga mu ndirimbo ashaka gukora nk'indirimbo dufate nk'umuririmbyi akomeye acavuga ati bani nimbo nataka ndaniraga fata ragamani kenshi barondera jewe kuye ndabishimira Imana kabisa nikora kore wamamaye cyane muri raga swat nabonye interview ya Alvin Smith muri Buja Hit avuga ngo ngurikura ngwedera mwidogera ngo iki nibiki en fait nage muri Buja Hit koze ariko arambaza kuvyerekeye abasani nyene Alvin tavuga ko tuzinanye Alvin tavuga ko mwisite hari tuzinanye kuva kera tuzinanye kera Alvin kandi Alvin umuntu wanje sana nimukana munteranye kwe bana mwe journaliste muko na bitu mimi kuteranye je Beniel tegana muita acha mubaza kuvyerekeye jewe hafi ikiganiro cyose kibazo bwira ko bavuga ku eba nilisirikaga vraiment sio bien kwa wewe journaliste mwe munawasha moto mugitaka mi Alvin ni mtu wangu Alvin nacho dupfa dufiki Alvin gasha mais ni bien kubera bitrending ku ma réseaux sociaux njye baza ko ari bien ana kuna ucyubimbaza urumva urazi iyo ubonye umuririmbyi waririmbye uzi ko bakuranye bakuriye muri generation surtout mu cité amwe hari iwacu gacumba ngo hari ibintu by'amabifu mfa ko umuntu abibaza kugira ngo wumve iski bimeze gute c'est vrai hariho utuntu nakimwe kabisa ndishora babona by the way Alvin umuntu yateye imbere cyane ubu umuntu ameze bien yateye imbere aramutse ko yanavuze ati Dauphin vraiment je naco dupfa amahera kuri nayo tupfa jewe namba shaka umupira ndagurisha afise imipira mukama ngo ndagurisha 25 ngo azoze ndamuhakazi mina saka tumika man kama uko nantizabona saka tumika sema du photo nano ni piodiri umupira ngo 25000 gacakura ko 3000 ku mupira umwe akatwara 22 nyamba yavuze no kura kumwe bro ifoto nano ni piodiri kama uko nantizama akuna black kama uri bitikaga nije nako wari kumwe na Beni muri Buja Hit nyamba waravyemeye kabisa ifo felsa kugira ngo wereka ndo hivyo ni kusaidizana ndugu yangu unaona kama hivi uko sawa ni kusaidizana is to help each other man chance Alvin umuntu wanje sana Alvin urumva nyene ko ushobora kumukozi wa Alvin akaba ari umukozi w'inoti simba umukozi ushuba umukozi w'inoti inoti y'imwe kurambuye ko ari kwagusa sinogenda muga amazi kumbira ko amayera ntekerezwa kugenda Alvin akaba boss wanje of course kaza barama na lift mu modoka inshallah reka kora kugiye kuntu yatembe nawe uzotera imbere ko yatembe mu gihe gituma Alvin yarakoze cyane Dankala twangira waramukurikanye kunagiye yarakura Alvin amasapoti menshi ava hanze Alvin amasapoti rega uyaronka ko rukurakora Dauphin vugisha ukuri ntabwo uronse management ko rukurakora kubera ndiko ndaza sapoti turonka ko rukurakora ona Alvin amahiti yo kuvuga afise nanga ku buryo vuga ati umviriza Alvin yaramenye kuri brandinga kuri réseaux sociaux nico kintu cyamuteje imbere cyane kandi ikindi kintu naco yakuye muri musique ikindi kintu nacoya next iyo sije tuyisimbe tuganira ibindi vyanje iyi ndirimbo yanje shasha sinshaka kwiyo dose tuyibandanye ngo tuko turamupromotinga nivyo gusa ntavuye ngo yagize oya so kuvuga ngo ni kumpromotinga twobikora ko twe tushaka nanje Alvin by the way ndashaka ari ngahajya numpromotinga ka bien sûr mugabo umuntu urya bire bitwente bagucunganisha hose ico nino bakino ari tayo question je ne vais pas de cette question mimi nimeuliza unasikia ça dépend de ce que de comment tu t'exprimes ben ngani nibaza ko nteko ndexprime nabi exprime neza kandi nibaza ko yavyumvisa hari azana imipira ya Muhama Alvin leta imipira ya Muhama patukure franga Alvin ni mdugu yangu mwache kunichonganisha naye wa atiko tunakuchonganisha nawe bwabumwe sha ndugu yangu bwabumwe kure buterere saa tunaona nagabana kwa gabako achasha
So afite indirimbo indishashe yitwa You Love. By the way, You Love ni indirimbo malgré je barakunda kuvuga abantu ngo studio nino mbo nivyo studio nino mugabo malgré ngo na studio ari nto urumva ko indirimbo atacibaye indirimbo ntacibaye mugabo iyo production ibaye faible nziza cyane nawe birarushiriza nivyo iyo production ibaye nziza birarushiriza ariko turavye gabasha indirimbo turakoze kwa bakesi inzingwa inzingwa n'indirimbo rero nayikoreye muri studio no abandi bayi nabwa upeti indirimbo za ruguru hose numva bayimbwira abantu ba ruguru kandi ari indirimbo no ifise karite no hari kera shatse entreta kuvugira indirimbo yanje shasha gusa izindi ziko ziraza zizoba zifise karite nziza n'ibikorwa byinshi biri imbere biko biraza tuzobamenyesha twe na management yanje kuko uye mubona pakeni nuwo ngaha mu Burundi amfasha kuri ivyo nababwiye ngaha mu Burundi Jean ndafise indi management y'umuntu ari hanzi buraya tuko turagerageza gukorana turaye ko ibintu byofata inzira urumva rero baza ko ibintu bizogenda neza cyane kuko bo bankeneye ko akazi kenshi naje ngabakinira ko uburyo bwo kugira ngo akazi kagende neza cyane baza rero ko Imana ihezagiye bizogenda neza cyane nego tugira kapera twumve yo love twumve ijugama n'abantu ba motive kuja kuyumviriza yose. Let's have some blessings and let's call some power full of love. Yeah. Let's call anybody who's wanting to sing it this sweet song for you. And let's call some lava. Let's give each other lava. But burn fire. Let's burn some fire. Explode lava. Let's explode some lava. You are better. You are killer. You are final. You are baby ho. Like a sad angel, you are danger. Like melodies are single, you better than them. Booyak. Zaribu kamai. Sa? Zaribu kamai. Oh yeah, ni just ushaka mbandani. Like Dankala's you are danger. I sing for the matter bad girl, you got original brown skin. Like Hosea. Reka dushimire, kajashimire personal bashimire management yawe. Kuko bugasa abantu bose baba bari hanze bayumvira gufasha aba artiste bari ngaha mundi so tumwe mukiduga mutafise uburyo bwo kwifasha mugabo mufise impano. Kuri izi impano zipfa kwera ko zabuze uburyo bwo kuzisunika gasanga umuntu afise impano arayigamanye muhiri wabo mugabo ko adafise uburyo bwo kuyerekana icivetera mu nzi wabo. Donc umuntu bana muhezagira twana naho ntamuzi. Mbwahe n'abandi nzi bari Canada ba DJ Kiss ba Baroteri abo bose ndabashimira nabonye baramaze kugira ico baterereye mu iterambere ryanje makumbone magaza Baroteri DJ Kiss Yves Mbanza abantu nk'aba Yves Mbanza abantu nk'aba ni benshi ari ba Bernard ya man ifo ko haboneka n'abandi benshi bagerageza gushima boni benshi ari n'abandi tashima ko ndabavuga amazina hano gusa je nibaza ko hakene bikorwa vyanje bani ndiko nk'ubuwe nicaye nga nibo I love babona ndibaga I love naho tari katurindira ibindi bikorwa biri imbere ikorwa kiragize cyo kwa Miri avec the featuring là très prochainement je nibaza ko nzoronka umwanya mwiza ku exprime abantu bamenye kiri muri jewe bamenye Dauphin Dankala ni nani banielewe mu Kiswahili bavuga ati fo banielewe kabisa watoto ya munoro watatukoma vraiment watoto ya munoro ushaviona hose watoto ya munoro watatukoma chambo cha champagne batuache yetu bana batuache yetu tunatumika hizi siku tuje bara muri no so Dauphin ndagusezere mugabo sinzi ko hari ikintu banakubajije ushaka gushikiriza abakunzi Silent Vibes kugira ngo abakunzi ba Silent Vibes ndabashimiye cyane nibo ba boss bacu nkashimira cyane na wewe hosi cyambere abo bambere nshimiye kubona mumaye umwanya nk'uyu nanje nkashikiriza ibikorwa vyanje imbere y'isinzi ry'abantu kuko ikintu cyatumye cyaterereye cyane kugira ngo ndonge nizo management zo hanze ama TV online ivyo biganiro nagenda kora Buja Hit Landry Promoter byarafashije nivyo byatumye banandondera bo nyene izi TV baraziraba cyane hanze so ndashimiye cyane nk'ubu wewe ukoreye ikintu kinini tumenganira n'aba boss banje bari hanze vraiment Imana guhezagire kandi bandanye umfasha n'abandi hama nkashimira cyane abantu ba Baloteri nabivuze ba Yves Mbanza nkashimira cyane umuntu wese afise ico yakoze mu iterambere ryanje nkabamageze nga
nkabasaba yuko musengera Imana kugira ngo ndonke ibikorwa nzobaha bibashimira bibashika ku nyota nka Dankala ya bless Imana kandi bandanye ikurinda inzara amen amen ama by the way akantu kamwe osi twariganye n'umukorege wanje wo kwishure ako kantu nakabijya urumva ko ewana umva twariganye je ndamuzi Dauphin kera turi muri primaire 5e 6e 7e kwa Juliette kuri poroto je nze comme Magreta ewana merci beaucoup be blessed all of you. I love you so much. Papa Kenera reka tumuhe akajambo ashikiriza abantu umutima abantu bazorage mutango zo gufasha abagenzi babo nkuko afashije Dauphin. Mbo cyubwa mbere na mbere manje gushimira d'abord kwanza. Washaye kuduha kano kanya kuko si benshi batanga no mwanya kuri ama TV online ho cyo ndamaze ukibona kandi cyane gose. Ari ushaka kumusaba interview ebana akagweza namba ebana ukamurondera ebana wape mashowbiz atari amashowbiz mwe vugisira y'inzara muganza ndagushimiye kandi cyane gose bana amanonge ashimira n'abakunzi ba Silent Vibes. Merci beaucoup. Tubandanye umutima wo gufashanya muri Buja Flavor nico mbona twovuga nyimbo uri umustar uzi wagize wateye imbere umenye ko uri atari washikanye n'abandi fasha abatoyi bawe atabari barishikana kandi bafise impano cyo navuga talent nk'uko kwa Dankala Jables. Ego nanje reka ndabashimire nko mwaje kuba mwaganira n'abakunzi banyu hamwe n'abakunzi Silent Vibes kandi mwakoze kubateramisha kubigana byacu birabateramisha ahantu baba bari hanze hari igihe harabambye ngo bari mu mamodoka canke batashe mu ijoro bavuye kubuzi abari ino bari mu mapo canke bavyutse twabateramisha kandi turazi ko mwaryohewe so nimba mwagihembwa mba mutaryohewe naho nyene mutubwire aho byapfiriye kugira tushe gukosora mu kindi gana kizokuriki shibira abantu bose badukurikira kuri Instagram no kuri Facebook muri description hari hama link ashaka gushikana kuri Instagram cyangwa kuri Facebook namba horagiye sanga abantu bibagora guca baja kuri Facebook kuja kurondera ngo Silent Vibes ariko aho nyene muri description harimwe ama link ashaka gushikana directement kuri Instagram no kuri Facebook. Tujya none muje kudukurikirana kugira ngo tugwize followers ariko kandi uronke inkuru zitazacinga kuri YouTube ushobora kuzurana kuri Facebook sivyo none ndayibutsa kuja kurondera impuzu kwa Oscar abantu bashaka kwambara neza mutu wangu n'abantu banje cyane gose nibo banyambika kuri Sengre niyo yavuye bona yambaye urumva Oscar mzee baba respect wizi boy Lega ndamushimira nawe kuba yita abajone nkamwebwe kaba akashobora kubatuma mubegwa n'abandi bose babashaka kwambara neza kandi abantu bibaza ngo arazimba ntazimba vraiment ntazimba afite ibintu byiza mugabo ntazimba kandi yakira neza abakiriya biwe nimba ushaka kwambara ibirato vyiza amapantaro meza amasengre ibirato ama costume yavuye Burayi yavuye hehe byose arabifise vraiment no mu boss wacu twemera kandi twubaha donc umutezi imbere kugira ashobore kubona nawe kugira kubana yafise umutima nawe gufasha abatoyi biwe sio none. So guys, thank you so much, merci kwa mwana bigino kiganya mukagiheza tuzosura migano nikuriki iki ni Ozira koze na Dauphin na Papa Kenny. Bye bye, one love.